Atentos al falsete que voy a intentar marcarme. Sed piadosos, por favor. Joy to the world, la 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 la. Muy buenas tardes a todos. Hoy vamos a hablar de algo que nos une estos días, aunque sea cantando así asá, son los villancicos. Y es que los villancicos son composiciones literarias que nacieron para contar lo que les pasaba a los villanos y a las villanas. A estos no. ¿Eh? A las personas que vivían en los pueblos. Lo que pasa que con el paso de los siglos quedaron relegadas a canciones de temática meramente navideña. Quien más o quien menos ha cantado villancicos desde Mariah Carey, Ariana Grande, Sia, Rafael, Luis Miguel o un caso un poco raro uno, Bigote Arrocet y María Teresa Campos cuando salían juntos. Yo he hecho una lista de algunos con algunos datos curiosos. Vamos a empezar por el más vendido de la historia. Blanca Navidad, compuesto en 1940 por Irving Berlin y incluido en el libro Guinness de los Récords. El siguiente es uno de los más comentados en España, Los peces en el río. Autor desconocido y desconocido también porque beben y beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. ¿Pero beben los peces? Bueno, pues los del río no necesitan beber porque el agua es más dulce, pero en cambio los peces del mar sí que necesitan beber agua porque el agua es más salada. El siguiente villancico que os propongo es el más alcahuete de todos. Dime, niño, ¿de quién eres todo vestidito de blanco? Pues es un villancico andaluz, pero bien podría ser un villancico aragonés, porque ¿en cuántos pueblos a ustedes les han preguntado lo mismo? ¿Y tú de quién eres? Lo bueno es que el propio villancico resuelve, aunque encajando un poco raro la palabra espíritu. Fíjense. Soy de la Virgen María y del Espíritu Santo. Ahora vamos con un villancico que me ha dado a mí la gana meter en esta lista, que para eso hago yo la Jenipedia, el que me apetecía que escuchaseis. Esta genialidad. Carol of the Bells es un villancico ucraniano y si les gusta el cine, seguro que lo han escuchado más de una vez. Por ejemplo, en la banda sonora de Solo en casa. Vamos ahora con otro villancico que vino mucho antes que la acabose, mucho antes de que partieran peras los chunguitos. Y es que se montaron una fiesta navideña con su propia versión de La Marimorena. Y el último de todos es un hit venezolano. Ahí va. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino de Belén. Realmente no tenía nada más que contar sobre este villancico, pero he pensado, bueno, yo lo dejo caer y les dura en la cabeza y en bucle en el cerebro, por lo menos hasta Año Nuevo, que sí, que tengo razón. Bueno, buenas noches a todos, que pasen una feliz cena, un beso enorme y feliz Navidad.